Wow, lihat ini teman-teman. Ada benda-benda yang berlumpur. Wow, lihat. Sangat kotor dan berlumpur. Ayo kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Di sini sudah ada tempatnya. Wow, kira-kira ini benda apa ya? Keren. Wow, mantap. Wih, ada selongsongnya. Wow, alat musik sepertinya. Keren. Hewan sepertinya. Wow, lihat. Sangat kotor dan berlumpur. Wow, mobil balap sepertinya. Nah, lihat. Ini sangat panjang ya teman-teman. Kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan ya. Wow, ada tangannya teman-teman. Kira-kira benda apa ya? Ih, keren. Wow, yang ini sangat besar ya teman-teman. Mantap. Wow, pesawat sepertinya. Ih, keren. Nah, lihat. Ini yang terakhir teman-teman. Ayo kita kumpulkan ya. Nah, lihat. Benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Yuhu. Lihat ini teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Lihat, jernih sekali. Oke, langsung saja kita bersihkan benda-benda berlumpurnya. Wow, kira-kira ini benda apa ya teman-teman? Sangat kotor dan berlumpur. Yuhu, di sini ada motor balap. Wow, keren. Taruh sini ya. Nah, selanjutnya benda apa ya? Wadidaw, ada mobil ambulan. Ih, keren. Lihat ini teman-teman. Di sini ada mobil keren. Wow, mantap. Hehehe, ada yang berwarna kuning. Di sini ada mobil bus sekolah. Wow, mantap. Wow, hewan sepertinya. Kira-kira ini hewan apa ya teman-teman? Widih wadidaw, ada seekor buaya teman-teman. Wih, sangat menyeramkan. Kita taruh sini ya. Yuhu, ada mobil militer roket. Wow, kendaraan perang teman-teman. Mantap. Hehehe, di sini ada mobil tangga pemadam kebakaran. Wih, mobil penyelamat. Mantap. Wow, mobil balap sepertinya. Kira-kira ini mobil balap apa ya teman-teman? Widih wadidaw, di sini ada mobil balap go-kart. Wow, mantap. Nah, lihat, ini sangat panjang. Kira-kira ini benda apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan ya. Wow, lihat, lumpurnya sangat tebal teman-teman. Nah, lihat teman-teman, di sini ada sniper.
Wow, keren ya. Kita taruh sini teman-teman. Nah, selanjutnya benda apa ya? Ayo kita bersihkan. Widih wadidaw. Di sini ada mobil truk tangki teman-teman. Truk tangki air. Mantap. Wow, yang ini sangat besar. Kira-kira ini benda apa ya? Widih wadidaw, di sini ada mobil truk pasir teman-teman. Wow, berwarna merah dan kuning, sangat keren ya. Oke, selanjutnya kita bersihkan yang ini ya. Wow, mirip hewan teman-teman. Widih wadidaw, di sini ada zebra teman-teman. Wih, mantul. Hehehe, ada mobil polisi. Wow, mantap. Wow, alat musik sepertinya. Kira-kira ini alat musik apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Nah, lihat di sini ada gitar teman-teman. Wow, mantap. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, mempunyai selongsong. Kira-kira ini benda apa ya teman-teman? Nah, lihat di sini ada mobil tank baja teman-teman. Wow, kendaraan perang ya. Kita taruh sini. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, mirip seperti pesawat. Nah, lihat di sini ada pesawat terbang teman-teman. Wow, mantul. Widih wadidaw, di sini ada kereta Thomas teman-teman. Wih, mantap. Wow, mirip seperti pesawat lagi teman-teman. Hehehe, di sini ada pesawat terbang. Pesawat terbang Boeing 737 teman-teman. Keren. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Kira-kira ini benda apa teman-teman? Widih wadidaw, ada mobil bus Tayo teman-teman. Wow, gokil sih. Kita taruh sini ya. Nah, lihat, ada tangannya teman-teman. Kira-kira ini benda apa ya? Widih wadidaw, di sini ada superhero Kapten Amerika teman-teman. Let's do this together. Long time ago I knew someone just like you. Wow, mantap. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Lihat, di sini ada mobil truk tangki panjang. Wih, keren. Nah, lihat teman-teman, benda-benda berlumpurnya sudah kita bersihkan semua ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe.
Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.